Dawqcawq puq ma, ngaq sheuqmyanr nar Dzaqlur ni laer kur ma. Ngar iqnan Miqyaer guiqlanq khoflar ma. Dzeurlaf ngae nan ngar kaqlanr nae lafov caer paw nar maqawr. Aqjox nar nga aernar, saq mq-awr dov nyani tersar maqawr dovlar ni yaer maqawr. Nar ngar guiqlanq shar ma taef-aer-awr maqtaq-ir-aq. Nar ghanrsuf ngae mir Miqyaer shar jaceuq jav ngae, aqyuif deuq tsawrhaq guiqlanq sharcaw maqnya laer lardov nae sharcaw-aer mae-awr. Teumirnae ngar ledov nae mirshar caw-aer ma. Khoernav maqtser ngar-awq shar ma mirtaq naeqlaf laer, tiqnan nyiq daq taef maqtaq-aer khawf noeqlar ngae taq naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar Jarlif tiqdeuv guiqnaeq maqnya. Jaceuq deuvma 66 deuvyaq 20. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyawf ngaq guiqlanq shardawq-awr maqbyaerdzae-aer, aqyawf ngaq-anr hawsaq maqgaq-aer maqghae naeqlaf-euq. Ngar nawmaf-anr guiqlanq miqnan nar, nawmaf nargawr-eu jeq yatanq puq ngae, Miqyaer guiqlanq shar nar, Miqyaer nawmaf-anr ngaq-anr lavsav taeqnaeq lof-aer nawmaf-anr khawf lavsav taeqnaeq-a mae.